Malawi Brief. Tikuti chaka chamawa tikudzawina zisankho kayani za upresidenti kayani za aphungu kazi za makansala MCP si utuluka mboma aya amene amafika ku mzuzu oyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene nalili ku mzuzuko tasankagale malo gakulumbirizirani sitichedwanso ayi mutati mwapambana chisankho chomwe chikubwera apa chiwirichi osati titati iwe usipati titati ungatiuze tinasekere ayi iwe game ndi waja ntolipo titati mafumu sachilosekere titati ndiye kuti ukhanga tiukayikira Limpopo FM ndo ayitsikhala limene mawasiyana mapulogalamu apamwamba ndiwo chakuka bwino mungakhale zaona ndikomuleti mtanyiwa zamalonda ndi DJ Maxi mwadzuka bwanji ndi DJ Kangaude komanso breaking news ndi Don't Trust. Awatu ndi Salamangwe zimene ndithu zimapanga mapulogalamu abwino pa Limpopo FM ndipo ngati mufuna kumvera mapulogalamu apamwamba chimali Limpopo FM. Muli bwanji muli ndine DJ Trust kuchokera pompano pa Limpopo FM. Amalawi musapange skip audio imene ikhalani pamenepo kuti mumve zimene ndakutengerani lero lino. Tabweresapo nkhani yokhuzana ndi achinyamata ena amene ali ndi chikonzero kuti akamuone president wawo wa chipani cha MCP kuti akampepese kumeneko. Khalani pompo kuti mumve zambiri zokhuzana nkhani imeneyi. Komanso tabweranso pano ndi nkhani ya ku skulu ina ya ku Mtonda School kumene ndi ku CDSS. Tabwera ndi nkhani ya kumeneku ku CDSS kutiso tikufotokozereni makamaka inu akuchipani cha DPP nkhani zonyasa zokhuzana ndi corruption zimene zikuchitika pa skulu imeneyi, kuti inu mukaimva nkhani muchitepo kanthu kuti kumeneku anthu makolo amene ali kupereka ana ku skulu imeneyi akwanise kupeza thandizo kuchokera kwa inu amene muli mboma pakali pano. Masiku ano tikungobwera ndi ulangizi, si kampeni, nthawi ya kampeni idatha, komano tikungobwera ndi machenjezo komanso ulangizi kupangira kunena kuti pammawa musazanene kunena kuti kudalibe wokuchenjezani ngati mmene adachitira MCP. Lero akunong'oneza bondo kukhala ngati kuti owachenjeza kudalibe, komano tinali mpwerekete owachenjeza, owapasa malangizo, owakonda, koma chifukwa cha kusamvera kwawo lero lino akunong'oneza bondo lopanda pakutu nkumazifunsa kunena kuti tikadamvera zija amanena achina Don't Trust pa Limpopo FM zija, lero lino sitizakakhala ku opposition, koma lero asanduka opposition, komanso opposition yake nkukhala suyopusa kusiyana ndi ma opposition party enawo. Khalani pamenepo kuti mumve zambiri. DJ Trust kuti ndakutengerani chani. Timafuna tikudziwiseni makamaka inu akuchipani cha DPP. Timafuna tikudziwiseni uthenga uwu lomweli likhaleso chenjezo inu akulu nonse akuchipani cha DPP kunena kuti pali nkhani imene ikufukulidwa kapena imene ikukonzedwa ndi achinyamata ena amene akuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Pali nkhani imene ikukonzedwa ndi achinyamata ena amene akuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Achinyamata amenewa motsogozedwa ndi akulu ena akuchipani cha MCP. Pali strategy imene akufuna kugwirisira ntchito, nde akulu akuchipani cha MCP atulusa ndalama m'matumba mwawo zomwe zija zimene aba misonkho ya Malawi ija, nde awapasa achinyamata a mzinda wa Lilongwe kunena kuti achinyamata a mzinda wa Lilongwewo amemeze achinyamata ena kuchokera m'maboma onse mu dziko lathu lino la Malawi. Cholinga chonena kuti akuti gulu la achinyamata amene wawa ali ndi ulendo ofuna kupita kwa president wawo amene ali Lazarus Makafe Chakwera. Cholinga choti akampepese kuti abwana pepani, a president pepani, ife tikukupepesani muchifukwa chonena kuti sitidakwanise kukuvoterani. Strategy yawo imene akugwirisira ntchito dzina lokapepesa kuti akufuna kupita kumeneku kuti akakumane ndi Chakwera, cholinga choti akapepese.
nde ife ari Mpopo FM sitimango mva nkhani nkuisiya koma timafuna tiifufuze nde nkhani ije titaifufusa kuifukula pansi ndi kuifufuza ndithu mwa dipi kwambiri ndi ukadaulo wathu mmene ife timafufuzira tapeza kunena kuti nkhani imene achinyamatawo akupitira kukakumana ndi Chakwera sakupita kukampepesa Chakwera cholinga chonena kuti sadamvotere iyayi koma nkhani imene akupitira kumene kuku akupita achinyamatawo cholinga chonena kuti akakhale ndi akuluakulu akuchipani cha DP cha MCP potsokozedwa ndi mtsogoleri wawo amene ali Lazarus Magafe Chakwera cholinga chonena kuti akakambirane kapena kuti azikakambirana zofuna kusokoneza dziko kusokoneza boma limene lili nkhani ndionena kuti ali ndi strategy yofuna kunena kuti ayambise chisokonezo chofuna kulanda boma mwa upandu komanso ayambise chisokonezo izi ngati mbali imodzi yofuna kuteteza akuluakulu awo amene adaononga dzikoli amene abandrama misonkho ya Malawi cholinga chonena kuti iwo asamangidwe nde zimene akakambirana kumeneko kumene akupita kwa achinyamatawa ndi zimenezi moti achinyamata amulilongwe yangokhala ngati kuti nyambo chabe koma akhala akuyitanizana ndi achinyamata ochuluka kuchokeranso m'maboma osiyanasiyana pamwamba pa zimenezo atengaso strategy yotengera advantage makamaka nkhani yokhuzana ndi skulu ya ulere chifukwa chonena kuti budget ya dziko idadusa kale ndi ulamuliro wa MCP pamene DPP akubwera mboma kuti budget idadusa kale lero lino akutengerapo advantage kungwirizano wawo kunkambirano wawo umenewu ku meeting yawo imeneyi kunena kuti aitanise maziphunzitsi onse m'maskulu osiyanasiyana kuzungulira dziko lathu lino la Malawi kuti ikhale ngati strategy yonena kuti maphunzitsi aja akapange confuse ana a skulu m'maskulu mwawo kunena kuti mwaonatu DPP idakulonjezani kuti muphunzira skulu ya ulele koma mpaka na pano skulu ija simukuphunzira ya ulele mudakalipira kotero chimene chikufunikira nchonena kuti ife tikhale tikupanga ma demonstration m'madera osiyanasiyana tikhale tikupanga zisokonezo m'madera osiyanasiyana cholinga chonena kuti tionese kukwiya ndi kunyasidwa chifukwa chakuchedwa kutibweresera skulu ya ulele imene adatilonjeza strategy imene ndikufotokoza pano iyi mukhoza kuitenga mwachibwanabwana lero lino mukhoza kusaimvera lero lino mukhoza kuitenga ngati ya ize lero lino koma tikufotokoza kunena kuti musazati sitidalankhule AMCP sakupuma nanu bwino AMCP sakugona nanu tulo AMCP sakukuonerani kukondwa nde zimenezo ndi zimene akuyembekezera kupanga chaposa chodapa chabe kuti sitikudziwa kunena kuti kodi chikonzero chimenechi achiyika mu dirty lunch koma nkhani imeneyo ndi imene ili pa ground akufuna kugwirisira ntchito ana a skulu komanso maziphunzitsi am'maskulu onse m'dziko lathu lino la Malawi komanso achinyamata ena pofuna kupanga chisokonezo choti alande boma ali mwa upandu komanso kuti aonese mbali imodzi kukhala ngati kuti chipani cha DPP ndi cholephera koma timafuna tachenjeze MCP kunena kuti you are so early you are very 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 so early mwafulumiratu kodi mwayiwala mmene mwaonongera boma ali inuyo boma ali mmene mwaonongera dziko limene mwaonongera mmene mwabera mwayiwala zoti mwaba mwasanza mwatisakaza mu dziko muno mwayiwala sono mmaona ngati mmafuna kunena kuti mmene angolowa anzanumu ndi kuba kumene inu mwaba kuja kutisanzula kumene mwatisanzula kuja ngati nkhwani basi ino angofika amene walero ndi lero china chichonse chikhale bwinobwino sizingatheke mwafulumiratu mukudya mfulumira ndiye timafuna tikuchenjezeni achipani cha MCP kuti mwafulumira anzanu amatsutsa koma kutsutsa kwa inu mwafulumira nako mukadadikira kaye chaka chachiwiri ndikumayamba kutsutsa osati kungoti munthu wangolumbiritsidwa ndi mwezi omwe usadathe ndi 90 days yomwe isadathe budget ya dziko sadapatsidwe basi ino nkumayamba makompleni iyayi mwafulumiratu
pamozi ndi anzanu a UDF amene mukuthandizana nawo mu social media mu kufuna kwasokoneza Amalawi, kufuna kwaombanisa Amalawi mitu. Ndeti mafuna tikuuze na Amalawi kunena kuti Amalawi musapusisike zoti IMCP ndi UDF akutengeleni kumpompo. Cholinga choti azikupusisani kuti mwaonatu adalonjeza za nkhani a DPP koma mpaka na pano chimozi chomwe sadapange sadakwanirisi sanachite asakupusiseni Amalawi. Mmene amalowa a DPP budget ya dziko nkuti itadusa kale ndi chipani cha MCP. Tiyeni taoneleni a DPP tapase nthawi yokwanira akhalatu mboma mutu a MCP 6 years palibe china chilichonse chimene apanga. So pano a DPP angolowa ndi mwezi umwe usadate tiyambe kuvanga lero makomplain mitu yathu ikugwira ntchito ife ngati Amalawi. Ndeti savomereze kuti a UDF komanso a MCP azitiombanisa mitu kuti tikhale ngati kuti boma la DPP lalepela. Sidi lalepele chifukwa chonena kuti anthu amene wantchito sadayambe kugwira. Tiyeni tideke ndi kuyika mmitima mmalo tione kunena kuti kodi anthu amenewa atitengera zotani. Sitili mu nthawi ya kampeni komano machenjezo ndi kuunikirana ndi kumene tikugwira pakali pano. Limpopo FM DJ Trust ndakufotokozerani kusamva kukhale kwa inu. Uthenga umene ndikufuna ndibwerese kwa inu a chipani cha DPP makamaka zonyasa zimene zikuchitika pa Ntonda School, Ntonda CDSS. Malo amene wa Ntonda CDSS kuli maziphunzitsi ena kumeneku amene ndithu amachita ntchitidwe onyasa ndi chipani chija chapita chija chipani cha MCP komanso mpaka na lero lino akupitilizabe kuchita ntchitidwe onyasa umenewu makamaka pofuna kunyasisa dzina la chipani chanu cha DPP, pofuna kukuonongerani mbiri ya chipani chanu cha DPP pa Ntonda CDSS. Ndiyati kukupemphani kunena kuti tapitani kumalo kumeneku tatumani nthumwi zanu makamaka amene akuyang'ana za education kunena kuti atume nthumwi zawo ku skulu imeneyi kumalo kumeneku Ntonda CDSS. Cholinga chonena kuti akafufuze kuti nkhani imene tifuna kufotokoza panoyi kodi ndiyoona. Ngati iliyoona akayesese iwo akagwira ntchito yawo komanso akaikepo chitetezo kuti ntchitidwe onyasa ngati umenewu pa Ntonda CDSS ulekeke uthe chifukwa ndi zomwezo zimene zizipangisa kukuonongerani dzina lanu komanso ndi ntchito zimene inu mukuyembekezera kugwira. Musayiwale kunena kuti anthu amenewa ndi omwe aja amene amagwira ntchito ndi MCP ndiponso ndi omwewo amene azigwira pakali pano ntchito ndi MCP kufuna kuononga mbiri ndi dzina la chipani cha DPP. Ndiye nkhani ya pa Ntonda CDSS ikubwera kwa inu straightforward ku chipani cha DPP ndikufotokoza kunena kuti mumve komanso mukamva muchitepo kanthu kuti nkhani ilongosoke. Makolo akudera limeneli akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Khalani pompo kuti mumve mbiri za nkhani imeneyi. CDSS imeneyi Amalawi ili mboma la Nchewu. CDSS imeneyi ndikuyilankhulira pano nkhani ili mboma la Nchewu mudera lochedwa Ntontha. Kumeneku ndikwa Tiye Phambala mboma la Nchewu mudera lochedwa Ntontha. Ndi pamene pali skulu imeneyi ya Ntonda CDSS. Kumalo kumeneku Amalawi, kumalo kumeneku pali head wina amene adabwera pamalo pamenepa. Head ameneyo Amalawi akudya ndalama za makolo a ana ena, akubwira ndalama za makolo a ana ena, akuzisosola ndalama za makolo a ana ena. Mkulu ameneyu akulandira ndalama kwa makolo a ana ena nkumapasa malo pa day pa skulu imeneyi, pa day ya pa skulu imeneyi nkumapasa malo kumachita kuti anawo sanasankhidwe pa skulu imeneyi. Ndezi kupezeka kunena kuti mkulu ameneyu akugulisa malo apa day ya pa skulu pamanepa nkumalandira ndalama. Akalandira ndalama yochepa ikukhala 50,000 malawi kwacha, koma akumalandira ma 70 ma 80 ena akuatengera mpaka na ma 100,000 kumene. Motiti kunena pano kwa maskulu ena amene azungulira pa Ntonda CDSS ipa, ana amma skulu ena amene azungulira pa Ntonda CDSS
adasiyaso zolimbikiraso skulu chifukwa chonena kuti akudziwa kunena kuti ngakhale atapanda kusankhidwa komano akangopereka 50,000 malawi kwacha kwa head amenewa kapena 70,000 kwacha kwa head amenewa ndionena kuti apeza malo pa skulu imene iyi. Kodi tikufunseni inu education maziphunzisiwa ma headmaster mudawauza kunena kuti azigwira ntchito kagwiridwe kake kameneko? Panopa ndikulankhula pano amalawi pa skulu imeneyi ahedi amene wawa pa skulu imene yapa Mtontha CDSS ali ndi ana osachepera 70 pano ndikulankhula pano mu form 1, ana osachepera 70 mu form 1 amene adawatengera kale ndrama zosachepera 50,000 koma 70,000 kumakafika ku 100,000 adachita kupanga klasi special klasi ya form 1 mmene akumayika ana amenewo. Pano ndikunena pano ali almost ndi ana osachepera 70 amene ali pa skulu imeneyi. Nde akumapezekanso kunena kuti akulu amenewa pali maskulu ena ama private amene azungulira pamene pa Mtontha CDSS. Nde pali ana ena akakhonza kuma skulu ama private iwo aheda amenewa ali ndi anthu awo amene akumagwirisa ntchito ndi akumapita ku skulu kuma skulu amene wa private iwa ndi kumakakopa ana pamodzi ndi makolo awo ndi kumayitanira ku skulu yawo nkumakokera ku skulu yawo nkumakalipirisa ndrama zosachepera kuchokera pa 50,000 ija ndainena ija kukafika pa 100,000 nkumakapasa malo kumakafunira malo kumakapasa malo by force makalasi awa ngati form 1 form 2 komanso form 3 kumachita kunena kuti kuma private kumene akumakatenga anaku mwini wake wa private iyo imeneyo ndi ntchito akugwira kuzigwirira iyeyo cholinga chonena kuti azipeza chakudya pa nyumba komanso nayenso ali ndi family azisamalira family yake nayenso ali ndi zokhumba za moyo wake kuti azikwanisa kupeza zokhumba za moyo wake. Ndezi kupezeka zonena kuti ahedi amenewa akumapita ma private imoyenawo amene ayandikira pamalo pamene pangati kuli ana amene akhonza nkumakoka kuti azipita mbali yakwawo ku skulu yakeyi azikalipira ndrama yokwana 50,000 komanso 100,000 azikapasa malo kumene. Funso nkumati kodi sopano anthu ena amene ali maskulu ama private iwo ozungulira pamalo pamenepa iwo azikhala bwanji iwo azidya bwanji kumachita kunena kuti mwina malo amene akukhala kumene ndi parenti mwina skulu yonso malo amene adamanga skulu ya private yonso ndi parenti of course mwina kapena ngakhala adazigulira okha malo komano adapanga spend ndrama yokufunika kunena kuti ibwezedwa bwanji ndrama kumachita kuti headmaster ameneyo akumanka maskulu amene nkumakatengako ana ndi kumapitisa ku skulu kwake komanso nkumakalipirisa ndrama ngakhale anawo to asadapambane. Izi ndikufotokozazi zikuchitika zonena kuti ana asiya kulimbikira skulu kuphunzira maskulu sakulimbikira akumangopanga zimene iwo anawo akufuna chifukwa akudziwa kunena kuti pano tikapanda kukhonza mayeso wopambanawo azapambana azalengezedwa azaulusidwa azatengedwa kupitisidwa kumeneko ifeyo makolo athu azatenga ndrama nkukapereka kwa hedi aja ndipo malo tiwapeza ndipo form 1 tipeza form 2 tipeza form 3 tipeza ngakhale tisadachite bwino koma chimeneyo tipeza. Ndeti kufunseni inuyo kumene koko anduna a education kama mwapasidwa kale undunawo kama musadapasidwe koma tikufunseni kunena kuti inuyo oyang'anira za education mdziko lathu lino Malawi nkhani imene mukaimva mukutipo bwanji. Ndeti kukupemphani kunena kuti makolo ambiri akudandaula kunena kuti ana awo asiya zolimbikira skulu akumangovutisa makolo anawa cholinga chonena kuti azilipira ndrama kwa headmaster amenewa kuti apeze malo pa skulu imene zikhale ngati kuti mwina akulimbikira skulu kumachita kunena kuti anawa sakulimbikira skulu. Uthenga umene ukubwera kwa inu amalawi komanso upite ku chipani cha DPP kuti muchitepo kanthu pa nkhani imeneyi. Ndafotokoza ndaputuka ndapita muna ndine DJ Trust tikumane kuseri kwa Mbuye Mulungu akatilolanso kukachaso.